Governu halo lansamentu ba projetu reabilitasaun estrada Caravela Caicedo to'o aeroportu Baucau. Iha sábadu semana ne'e, governu liuhusi Ministériu Planeamentu Estratéjiku ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Autoridade Seguransa no komunidade suku Tirilolo halo lansamentu ba projetu reabilitasaun estrada iha Munisípiu Baucau, Postu Administrativu Baucau Vila, suku Tirilolo. Liuhusi diskursu, Ministru Planeamentu Estratéjiku husu ba komunidade koopera ho Estadu no emprezáriu sira atu bele aselera reabilitasaun estrada ne'e, hodi fasilita timoroan hotu asesa ba estrada ne'ebé di'ak. Haree ba servisu 12 meses para halo servisu ne'e hotu. Ha'u dehan tan 12 meses i lakohi hetan estensaun. Tanba ne'e ba emprezáriu sira halo didi'ak mai, ho kualidade, ne'e seidauk kraik sa'e mai, ohin ha'u lia kontente, haree obra ne'e sei di'ak, maibé limpeza mós tenke halo. Ohin ha'u haree du'ut tama ona ba estrada laran, autoridade lokais sira haree ba, konserva ita-nia rikusoin. Ne'ebé halo ita-nia osan, osan be Timor ninian, ba ita, ita mak tenke konserva buat sira-ne'e para di'ak nafatin para ita bele utiliza ba oin. Ne'ebé autoridade lokais sira esforsa tau liman hamutuk ba para obra ne'e mantein di'ak, husu ba ha'u-nia inan-aman sira, tau matan ba estrada ba, se halo la tuir loos, fó hatene ba autoridade sira, dehan katak, oh, kompañia ne'e halo la loos. Hatudu provas para ita mós bele fó hanoin ba kompañia para halo tuir dezeñu ho BOQ ne'ebé ke iha. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau hateten, dezenvolvimentu ba komunidade ne'e la haree ba kores partidu, tanba povu mak sai na'in ba dezenvolvimentu ne'e rasik. Estrada ne'e mak importante tebetebes ba ita hanesan komunidade sira ne'ebé hela iha ne'e. Ida, ita bele iha ona asesu ba komérsiu ne'ebé di'ak. Segundu, ita bele halo ona promosaun ba turizmu. Tanba ita-nia rai, rai ida furak la halimar. Rai ne'ebé maliria, maliria hanesan ne'e iha Dili ita la hetan. Manas. Mas ita-nia rai, rai ne'ebé buras. Se rai ida ke buras, infraestruturas bainhira tama, ita sei halo ita-nia rain furak liután, la'ós de'it ita-nia rain, maibé ba rai sira seluk mós ema hakarak mai. Baucau nia furak la'ós foin agora. Baucau nia furak dezde uluk kedas. Ita-nia tasi ne'ebé kapás, ita-nia foho ne'ebé furak, ita-nia rai ne'ebé buras. Maibé infraestrutura mak la di'ak. Projetu reabilitasaun ne'e responsabiliza husi kompañia rua mak hanesan Empresa Central Hill Unipessoal LDA, reabilitasaun estrada kilómetru 2 resin, ho orsamentu besik tokon 3, no empreza DVP Construção Unipessoal LDA, responsabiliza kilómetru 5 ho orsamentu tokon 4 resin, ho durasaun tempu tinan 1. José Mendes, Bendito Abadi, GMN.